Kemudian ini adalah gudang seperti ini suasananya, dan ini adalah TV tua, TV tabung peninggalan nenek. Ini tas-tas seperti ini ya, dan ini adalah kopi. Ini adalah kopi juga. Udah mie, susu seperti ini. Ini adalah TV. Assalamualaikum, selamat malam. Oke, pada video kali ini kita akan review mesin cuci merek Sharp ST8GCL. Ini adalah mesin cuci merek Sharp yang beberapa minggu lalu saya beli. Seperti ini tampilannya. Ini adalah untuk washing atau mencuci ya. Ini kemudian ini untuk pengering seperti ini tampilannya. Oke, saat ini saya baru saja mencuci pakaian. Ini saja saya cuci di sini, dan ini adalah tampilannya. Ini untuk mencuci wash time, bisa kita setting ke 45, 40, 33, 24, dan 15 menit. Dan ini jenis pakaiannya ya, apakah cuma pakaian lembut atau berat seperti baju, handuk, jaket, lepis. Kita bisa setting ke seperti ini. Dan ini drainase. Ini adalah untuk pembuangan air di dalam ini. Kita ke drain. Dan ini adalah spin untuk pengering. Dan ini adalah berada pada pengeringnya. Kita bisa seperti ini untuk mencuci. Ini adalah untuk pengering. Oke, kita akan bilas dulu terlebih dahulu pakaian ini. Untuk itu taruh stay tune ya. Oke kan, saat ini kita sudah membilas pakaiannya. Kita akan keringkan dengan washing machine. Oke. Kita taruh di sini ya. Untuk mesin cucinya sendiri, ini adalah ukuran 8 kilo ya, muat, bisa menampung 15 pakaian maksimal ya, tapi saya seringnya 10 potong pakaian maksudnya untuk dicuci. Dan ini adalah ukuran 8 kilo. Kemudian kita akan keringkan pakaian ini yang sudah dibilas tadi. Pertama kita buka dulu. Ini bisa kita taruh di sini. Ini ya. Oke. Kita tarik ini. Ini kita masukkan pakaiannya ke dalam pengering satu persatu seperti ini ya. Kita masukkan satu persatu.
Kemudian yang terakhir, pakaian terakhir kita masukkan, nah seperti ini. Kemudian kita buang ini dulu, ini harus buang. Kemudian kita tutup dengan ini. Oke ya kan, untuk menutupnya jangan seperti ini ya, karena ini tidak benar. Kita harus masukkan ininya, penutupnya ke dalam sini seperti ini ya. Nah, seperti ini baru benar. Kita bisa atasan. Nah, ini. Kemudian kita tutup. Kemudian kita putar untuk beberapa menit. Kita akan putar ke arah angka 2 atau 20 menit ya. Lihat, miringnya sudah berputar seperti ini ya. Suaranya halus sekali. Shot Aqua Magic seri S8G86CL. Gitu ya. Untuk suaranya sendiri halus ya, tidak berisik atau bising. Lihat, ini sudah hampir masuk ke 1. Kita tunggu saja untuk beberapa menit, mungkin ya 20 menit. Oke. Sepertinya sudah mengarah ke off untuk spinnya. Ini kita akan tunggu sampai berhenti karena ini masih berputar ya. Oke, kemudian kita buka. Kita bisa buka. Ketika dibuka itu berhenti otomatis ya, seperti itu. Oke, kemudian kita angkat dulu ini plastiknya, plastik penutupnya. Kita bisa taruh di sini. Oke, untuk pakaiannya kita bisa taruh ke ember. Seperti itu ya. Ini nasib seorang bujangan belum punya istri ya, seperti ini. Cuci baju sendiri, makan sendiri, dan tidur pun sendiri.
seperti ini. Dan ini yang terakhir. Oke, kemudian selesai. Kemudian kita tutup kembali seperti ini. Ini di sini. Oke, selesai. Oke, dan ini adalah sabun. Saya akan lihat sendiri. Saya tadi memakai ini, sabun ini. Oke, sekian video review tentang mesin cuci bermerek Sharp ini. Semoga bermanfaat. Jangan lupa diklik like, di share, serta di subscribe. Selamat malam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah, sampai jumpa.